ass on, boy. You get your goddamn ugly ass on. Jesus! No. Papa nizi modoka ngenda ahantu ugiye kure ntandaguye. Oya papa ni hafi, ari hafi genda n'amaguru. Who are you? Young black motherfucker named Lil Wayne. What? Young black motherfucker named Lil Wayne. What? Young black motherfucker named Lil Wayne. Motherfucker named Lil Wayne. From Holly Grove, USA. Okay. Have a good day. Wa muhungu we uba hehe? Mbana n'abavyeyi. Abavyeyi bawe baba hehe? Babi wanje. Inzu yawe iri hehe? Iruhande y'umubanyi. Umubanyi wawe aba hehe? Ndabikubwiye ntiwovyemera. Mbwira. Impande y'inzu yanjye. Jesus! Besha gahungu kugira ntitukwice. Vuga igisirikare kirusha M23 muri Kongo. M24. La dueña de mi vida, ella es la dueña de mi vida. Quisiera ser la sombra que la acompañe noche y día. Me muero por ella, pero no sé cómo decirle que la quiero. Me muero por ella y hasta del aire que respira. Yo quisiera decirle que la quiero y me da miedo lo que ella pensará, porque su amor para mí es como un sueño. Quisiera verlo hecho realidad. Quisiera decirle que la quiero y me da miedo lo que ella pensará, porque su amor para mí es como un sueño. Quisiera verlo hecho realidad. God have mercy upon us. Bana imbere wa mushenzi bana abantu shange bagwiye ko naburaye bagwiye ko ntishoboye wa mushenzi bana abantu bana imbere wowe aburuje no kundoga mama gashuye asigaye yiyemera kabisa hano ukuntu ari kumena amata ari kwanga amata abana abantu bamuhaye yararyohesha uzi ko ikayahurute wala shenzi. Usibye Scovia watangajwe n'ibyo yabonesheje amaso ye, nanjye ubwanjye natangaye ko twahamagarwaga n'uyu mudamu atubwira ko hari ibitangaza aboneye ahangaha mu murima we. Ubwo nkuko muri kugenda mubyibonera cyane, uyu munsi ngiye kwasana filime nshinwa yasohotse mu 2016 yitwa The Mermaid. Murakaza neza kuri Warusco Fact. Dutanye n'abakire batandukanye bari guhatanira kugurikirwa, gusa nyuma kanya habuze ukigura Liu abari ukegukana kuri billion 20 z'amadolari y'Amerika. Kuri uwo mugoroba tureka ababilioneri bose bari bahanganye na Liu baza kumusura, baraje batangira kumukira ko batashaka kugurikirwa ahubwo ko bazamuraga ibiciro kugira ngo bambe amafaranga. Umwe mu babilioneri yanamubwiye ko ikirwa yaguze cyuzuyemo amafi ya za dolphine ko bitazakunda ko akorera imishinga ye y'ubwubatsi. Ababilioneri bose batangira kumuseka bamushinyagurira, gusa nyuma kanya Liu wari yacitse atangira kuvuga, ababwira ko nawe atari ikigoryi ko yaguzikirwa bamuhaye icyemezo cyerekana ko nta mafa kibamo. Ababilioneri bose batungurwa batangira kwikumura bagenda, gusa kamwe mutugabo bari bahanganye kagenda kamutuka, kageze imbere jetpack yakwikora nabi bituma kaguruka nk'isazi. Nyuma batureka Liu ari guserebura n'abana benshi iruhande rwe, maze umukobwa yari bahanganye bitaraza kumureba arajejugunya isa yagaze miliyoni muri piscine, abwira abakobwa bose ko arayifata mbere arayitwara. Abakobwa bose bahise baguruka batanguranwa kuyifata, barangije abwira Liu ko ari kumwe n'abakuzi gusa, ko muri bari abakobwa bose nta numwe umukunda. Lola nawe yasatangira gukoresha ubwiza bwatangira gutereta Liu, arangije amusaba ko baba business partner. Liu nawe yari yatwaye tamwemerera, bahita batangira gusomaniraho. Nyuma kanya bari mu byabo bagiye kubona abantu umukobwa bataza bahagaze imbere, bodyguards za Liu zitaziza zimukubita hasi bituma Liu ahaguruka waje gukemura ibibazo. Bodyguards za Liu zahise zimubwira ko umukobwa atari kuri liste y'abatumiwe. Umukobwa arangije aritangura ngo asaba imbabazi avuga ko yitwa Shani, amubwira ko ikimuzanye ari kumubwira ko amukunda. Bodyguards za Liu zahise zitangira kugura umukobwa ngo zimusohore. Shani arangije akuramo nimero ze aziha Liu ngo azamuhamagare. Liu nawe yashakaga gukemura ibibazo arazifata, birangira umukobwa bamusohoye. Nyuma batereka umukobwa yitahira kuri skate yiwe,
arangije ngira muvuma hingukira ku bwato buri hasi duhita tumenya ko Shani ari Madamu Samaki. Aha bahita baturuka famiye yose ya Shani duhita tunamenya ko Ryu kugira ngo abashe kugura cyakirwa ariko yashyize imashini byica amafi n'ibindi binyabuzima byose biba mu mazi bikaba byaratumye Madamu Samaki zose zibura aho ziba. Kubera iyo mpamvu Madamu Samaki zahisemo gusheta Shani kugira ngo aterete Ryu